Bon nochi, bon bini na un otro edishon di A-News. Awe nos ta na 5 di ougùstùs di aña 2026. Mi nòmber ta Brenda Lee Lake i ta un plaser pa presentá bo e siguiente titularnan. Web ta duna splikashon riba e faktura nobo pa trankilisá klientenan. Segun Willem Cecilia tin falta di konsistensia den temanan klave di gobernashon. Hennyson Thielman ta splika ku Komishon di Konseho lo yuda BC solushoná kasonan pegá na RNO. Donkey Protection League ta pidi mas atenshon pa nos burikunan. Raymond Silberie, CEO di Water en Energiebedrijf Boneiru, a dirigí su mes na komunidat pa duna trankilidat tokante e kambionan den formato di e faktura nobo. Señor Silberie a enfatisá ku web ta tuma tur pregunta i sugerensia di pueblo na serio ku e meta pa garantisá un proseso transparente. Banda di e aklarashon riba e faktura, web a introdusí tambe algun servisio digital. Señor Silberie ta duna mas informashon. Bon bini awe pa ta serka nos pa un tópiko ku tòg ta un tiki aktual n'e momentu aki, ku ta loke web a hasi últimonan aki, ku ta introdusí un faktura nobo, anto ku a bini pregunta riba dje. No solamente pregunta, pero a bini tambe sugerensianan ku nos ta tuma hopi na serio i ta p'esei nos kier a tende di nos klientenan tambe pa kaminda ku por mehorá, semper nos ta habrí pa mehorashon. Mi tin ku kuminsá na bisa ku kuminsamentu den aña aki web a hasi un sondeo entre su klientenan pa wak kon satisfecho nan ta ku e servisio di web. No solamente esei pero tambe pa nos a haña input di e klientenan di unda nos por mehorá nos nos servisionan. Pasobra bo por mehorá solamente ora bo tende na unda e kliente ta sinti ku bo mester mehorá. Anto un di e topikonan ku tambe wòrdu menshoná durante sondeo ei ta nos faktura, e deseo pa e ta mas kla i eseinan i mas transparente. Pero lòs di esei, nos tin e parti tambe ku nos ke introdusí algun servisio ku ta na benefisio di e kliente tambe, entre otro un klantenportal, ku ta un un portal di computer kaminda ku aworó un kliente mes por subi i hasi tur pregunta of mira su factura, hasi preguntanan over di dje, mira precies, haña un splicacion keseinan. Dus en bes di bel pa haña un hende na liña pa puntra of bin te web pa bo bin puntra algu, e ta bay un servicio un tiki mas modernisa. Anto den e cuadro ei nos a cuminsa cu e prome stap di introduci un factura nobo. Mi tin cu cuminsa na bisa cu e factura no tin ningun informacion nobo cu no ta tin riba, no, laga mi bisa e otro, e factura inhoudelijk nada no a cambia, te men di nos no a cambia prijs, nos no a cambia nada, solamente e layout di e factura a cambia y mas algun informacion mas a bini riba dje. Web a risibí hopi yamada di klientenan ku ta pidi splikashon riba e faktura nobo, spesialmente tokante e montante total. Pa resolvé e inkietutnan aki, Web ta analisá e tres preguntanan mas hasí ku e meta pa ahustá i modernisá e faktura pa e ta mas fásil i komprendibel pa tur hende. Roy Silberie ta amplia. Na e momento ku nos a introdusí e faktura, nos a bisa riba nos medianan keseinan ku lo bai bini un faktura nobo, pero na e momento ku nos a introdusié nos haña yamada. Yamadanan ku hendenan ku ta pidi mas splikashon riba e faktura. Anto nos a haña tambe un punto hopi importante kaminda ta tin un konfushon di pero kiko mi mester paga? Mi ta mira e faktura nobo, mi ta mira den hoki te riba, mi ta mira un suma hopi altu, hopi mas altu ku mi ta kustumbrá kuné. Dus mi tin preokupashon. Anto na e momento ei hopi hende no ta bo ta bo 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 ta bira un tiki nervioso anto bo ta bai sigui wak anto bo ta bai yama e ora bo ta bia eksplikashon keseinan dus esei ta e un di e puntonan ku nos haña asina nos haña diferente punto ku nos a agrupá nan anto nos a kohe tres puntonan ku mas tin pregunta riba dje anto eseinan nos ta trahando awor aki pa nos bai aklará nan anto kisas asta si mester nos ta modernisá e faktura adapt'é pa hende por komprondé muchu mas fásil. Nos ta hopi contento cu e reaccionnan cu nos a haña. Tin reaccionnan cu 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 tabata un tiki mi no nos por imagina tambe cu hende ta reacciona indigna pensando cu ya web a bin cu factura nobo ta pe cobra mi mas tanto pero esey absolutamente no ta berdad. E preguntanan tambe por ehempel di bon kico mi mester paga eigenlijk? Antes mi ta traha un factura mi ta mira te den un kebou esey mi mester paga. Awoki mi ta mira dos tres suma anto ta cuater suma cu mi mester paga. Anto esey tambe nos kier a duna un splicacion di dje. Mi tin akinan ta acompaña mi nos Customer Service Manager Aima, señora Aima Romeo. Aima lo bay un tiki mas den detayes riba e factura, pero mi kier a accentua si cu corda cu nos ta habri pa tur critica. Web ta un compania cu ta duna servicio na pueblo, nos ta habri pa tende tur cos y mehora caminda mester mehora. Al fin y al cabo ta pa pueblo nos ta hacié. Nos ta un kompania di gobièrnu ku ta traha p'e pueblo, nos ta duna dos servisio hopi vital den komunidat ku ta awa di bebe i koriente i nos ta hasi esei na nos ke hasié mas tantu ku ta posibel na satisfakshon di nos klientenan. P'esei nos ta habrí pa tende tur tur sugerensia, komentario, Critica tur cos cu e meta pa mehora. Señora Aima Romeo Cecilia, manager di servicio na cliente di web, a clarifica e factura nobo pa trankilisa clientenan preocupa pa e montante total. El a splica cu e factura ta dividi den dos parti, e montante actual y saldonan anterior venci, pa asina evita confusion. Web ta keda komprometé pa duna informashon nesesario pa pagonan transparente. Mi ta bai splika un tiki di nos faktura nobo ku nos a lansa de lastu ei. Hopi hende, hopi di nos klientenan ta yama pasobra nan ta konfundí un tiki ora ku nan mira nos faktura e total open balance. Esei no ta pa, eigenlijk no ta pa e klientenan spanta. Simple echo e ta algu ku tabata tei kaba eigenlijk riba nos fakturanan anterior, di kual e tabata wòrdu mustrá eigenlijk na e parti abou komo saldo vorig periodo. Dor ku aworakí nos tin dos parti di den e faktura nobo nos tin dos parti kual bo ta mira e parti kaminda ku bo tin e fakturanan ka vense kaba ku te ku 30 di juli ku tin ku paga i bo ta haña bo ku e faktura nobo ka bini ku esei ta e parti ku ta vense 30 di ougùstùs, nan dos huntu ta suma bira e total open balance. Hopi pregunta kua ta e faktura ku mi lo tin ku bai paga na e momentunan aki. E faktura ku komo kliente ku bo lo tin ku bai paga ta esun ku a vense 30 di juli, kual ta e parti ariba ku tin bo ta komo bedrag ku bo tin ku paga. E faktura nobo logikamente ta e parti meimei ku tin skibi New Invoice, einan ta e faktura gewon nobo ku a bini aserka. Anto, si un kliente ta deseá eigenlik pa paga su suma ku a vense anteriormente i tambe su faktura nobo, logikamente e ora ei e kliente por paga gewon e total di e open balance. No ta un obligashon, e ta keda na kada un kliente ku ke hasi esaki. Simple hecho, e kliente tin ku zòrg na fin di ougùstùs ku e parti di e new invoice nobo si wòrdu pagá. Mi ke splika tambe preguntanan ku ta bin dilanti ta kaminda ku na e parti riba bo ta haña bo tin biaha ku tin e bedrag ku ta botá 30 di yüli a vense pero tin un hakjes meimei di e bedrag. Dus tussen hakjes e bedrag. Esei ta nifiká ta Klientenan ku hopi bia ta pidi energietoeslag, energiatoeslag, na OLB. Anto nan ta haña esaki. Anto, e montante ei lo bo mira na e parti ariba den un hakjes. Momento ku bo faktura sali, e parti meimei ku bo ta mira e bedrag di bo faktura nobo, e tambe ta bini. Anto na e total balance bo por haña bo ku ainda bo tin un tegoed na web komo open balance di e energietoeslag, esei tambe lo bini na min. E klientenan ei no mester paga faktura na web, paso ainda bo tin un saldo habrí, bo tin un saldo na web komo tegoed. Dus bo no mester paga bo faktura den kaso ku bo total balance ta bisa bo ku bo tin un bedrag ku un hakjes. Dus esei ta hopi importante eigenlik e parti ei pa e klientenan sa momento ku nan tin un hakjes na to total balance ku bo no mester paga web. Den kaso na mo di papia ku bo tin un total balance, bo tin un bedrag, e bedrag ariba ta ta den haakjes. Bo balans, bo faktura nobo parti meimei tin un bedrag, pero tòg na final di e faktura bo tin total balance ku tin e bedrag sin tussen haakjes, esei ta nifiká ku bo bedrag ku bo ta tin komo tegoed El a el a kiami kos el a bira minder di kual el a kaba anto por ta un verschil e momento ei bo lo tin ku bai paga. Faktura di web ta keda emití mensualmente ku e mesun informashon esensial, pero ku un diseño mehorá pa e uso di koriente i awa ta mas visibel i fásil pa komprondé. Web ta stimulá uso di faktura digital. Señora Romeo Cecilia ta duna mas informashon. Loke tambe ku lo por ta importante pa mi splika ku tambe tin hopi yamadanan ta drenta ta ku tin klientenan ta bisa nos riba e state riba e statement tin bo ta mi last payment tabata diesnuebe di juli pero mi a paga kaba dia 28 juli. En bèrdat bo por a paga dia 28 juli pero e verwerkingstijd ta pone ku momento ku nos a verwerk nos faktura pa sakele e bo pago ka drenta 28 juli no a wòrdu verwerkt. Esei bo lo por mir'el bèk? Sí, bo lo por mir'el bèk den bo siguiente faktura. Pero mirando ku binnenkort nos ta bayendo na e parti di un klantenportal, den e klantenportal sí bo lo por bai mira esaki mesora. Asina na mora papia ku bo hasi un pago ku bo tin un klantenportal, anto bo log in, bo lo por mira pagonan ku bo ta hasi. Nos faktura lo wòrdu saká un biaha pa luna. Dus esei tambe ta nifiká pa den futuro ora ku tin un klant e klantenportal ta funshoná ku un bia pa luna en bèrdat bo lo mira e faktura. Pagonan ku bo keda hasi esei na bo lo por sigui mira pero e faktura si ta keda konta solamente un bia pa luna. Mi ta spera ku tòg mi a splika algu ku ta e preguntanan hopi ku ta bini hopi dilanti serka nos ku tambe ta hasi e kliente un tiki mas mas duidelijk di loke kon e kambio di faktura a bini ku eigenlijk en prinsipe nos no a kambia nada na e faktura ku no ta algu èkstra. Nos a buta den faktura kual awor aki riba nos faktura nobo bo ta mira bo tarifa per kilowatùr i tambe bo por mira bo konsumo di e seis lunanan ka pasa. Kon bo konsumo ta. Esei tambe ta hasi un kliente eigenlijk mas visibel kon bo uso tabata ta durante bo seis luna, anto ku tambe bo mes por traha riba dje ku bo ta bisa asina ki no, mi tin ku mantené mi uso mas abou òf ku mi ke mantené mi uso riba mesun nivel tambe ta, pero e ta mas visibel pa bo si ku por mira kon bo uso tabata ta durante e seis lunanan ka pasa. Loke nos ke rekomendá nos klientenan tambe ku ta deseá pa risibí nan fakturanan online, nan por subi nos wèpsait www.webbonaire.com, registrá pa asina bo por risibí bo fakturanan via di email. I tambe si bo no tin aseso de forma ei, tambe bo por manda un mail gewoon na nos info@webbonaire.com i bo ta manda bo gegevensnan moda ku nos por hinka nan pa bo. Registrá bo tambe pa bo por risibí bo fakturanan online. Personanan ku tambe no tin aseso na un email adrès, yama nos libramente, nos por hasi e kambio ei di registrá bo email adrès pa bo por haña bo fakturanan tur online. Segun señor Willem, falta di konsistensia den temanan klave di gobernashon despues di un otro kiebro di koalishon Den e panorama polítiko insular, partido UPB a tene un konferensia di prensa ku e meta pa informá komunidat. Sinembargo, e splikashon ku a wòrdu duná ta difísil pa kuadra ku e echonan dokumentá i ta eksponé un problema mas profundo ku un simpel konflikto entre partnernan di koalishon. Laga nos kuminsá promé ku e ròlnan, no? Pasobra bo tin Konseho Insular, bo tin Kolegio Ehekutivo, bo tin partidonan. Anto bo tin gezaghebber. Tur tur e aktornan ei ta forma e sistema polítiko ku nos tin aki na Boneiru pa nos goberná nos isla. Pero kiko ta pasa último dianan ka pasa mi ta ripará ku tin manera un polémika entre e partido UPB ku MPB. Anto ta hopi bisto kaba so ku ora bon e partido ei a bisa ku e no tin konfiansa mas den un di deputadonan di MPB. Anto na dado momento e e deputado a disidí di retirá. E ora ei a bin un otro deputado di MPB, anto dia 21 di yüli nan a nombra e deputado ei. I apenas nuebe dia despues bo ta haña ku nan ta manda un karta ku nan no tin konfiansa mas den MPB. Anto nan ta pone un konferensia di prensa pa bai splika kiko e problema ta manera e kosnan ku a pasa. Pero ora ku mi a tende e konferensia di prensa e kos a bira mas konfuso ainda, pasobra awor aki mi no sa mas ta ken ta goberná Boneiru, sea ta e partido, sea ta miembronan di Eilandsraad òf mi no sa di ken, pasobra e laga nos bisa e e outoridat pa goberná e pais aki ta den man di Kolegio Ehekutivo. E tin e gobernashon diario den su man i e mester tuma sierto desishonnan na bienestar general di pueblo i pa e sistema sigui kana. Pero awor aki den e konferensia di prensa nan ta bisa no, pero ora un desishon wòrdu tumá den Kolegio Ehekutivo e mester wòrdu papiá den koalishon, promé reunion di koalishon, anto e ora ei ora koalishon duna su bendishon anto ora Kolegio Ehekutivo tin mag di ehekutá. i sigui goberná. Anto mi ta bisa esei ta kompletamente robes. Kompletamente robes, pasobra hendenan aki di UPB no sa mas òf nan no sa mes kiko ta gobernashon, pasobra no por ta posibel ku un kolegio ehekutivo ku tin su outoridat mester warda riba bendishon di koalishon pa asina reuní koalishon pa asina nan por tuma un desishon pa nan por goberná e paisnan aki. E postura resiente di partido UPB ta sigui lanta preguntanan fuerte den e esfera polítiko. Segun vários opservadó i deklarashonnan resien, e akshonnan di UPB ta krea e impreshon ku e partido kier kòrta pia di MPB i tene e partido aki ku nan man i pia mará pa limitá nan espasio di goberná. E trabou di Konseho Insular i miembronan di Konseho Insular ta pa vigilá i kontrolá e Kolegio Ehekutivo, anto traha kuadro. Nan a traha un kuadro, e kuadro ta ei, e ta un e ta un akuerdo di koalishon ku a bira un programa di gobernashon i a base di esei bo ta goberná. Pero no por ta asina ku bo ta sinta wak ken nan ta bai nombra, ken ku tin un komishon, nan a nombra un komishon si no sa, esei no por. Ken a bai Hulanda, ken a bai hasi kiko, esei no esei nos no yama gobernashon. Enton p'esei mi a bisa ku e ròlnan aparentemente e e partido UPB den e kaso aki no sa kiko su ròl ta, anto e tin miedo pa MPB kore bai lag'é, anto pa MPB skor pasobra kor a bon den e konferensia di prensa nan ta bisa ku nan tin e direktoradonan mas impopular ku tin, ke men MPB tin e direktorado popular, anto rin MPB tin mas ke hasi popular, pasobra nan ta haña mas voto, anto ri MPB, UPB ta disidí di kòrta pia di MPB pa nan kore bai laga nan, anto nan ta bisa si, pero MPB tin nos na man ku pia mará. Imaginá bo mes kon leu nos a yega aki na Boneiru ku nos no ta duna Kolegio Ehekutivo e chèns pa funshoná. Nan nos mes ke bai sinta riba stul di Kolegio Ehekutivo. Den un karta habrí dirigí pa gezaghebber di Boneiru, analista polítiko Willem Cecilia a hasi un yamada di urgensia pa e máksimo outoridat insular intervení den e krísis polítiko ku e koalishon aktual ta enfrentando. Mirando ku loke a pasa tambe, ayera mi a manda un karta habrí pa gezaghebber di Boneiru i pidi gezaghebber por fabor Bo intervení den gobernashon akinan pasobra nos ta den krísis atrobe i e krísis laga nos bisa prinsipal ku mi a tuma nota di dje ta ku e partidonan den koalishon den kuadro aki ku UPB mes a bisa ku nan kier desishonnan wòrdu tumá promé den reunion di koalishon promé ku kolegio ehekutivo tuma su desishon. Ke mester di bendishon di e koalishon promé ku nan tuma desishon den Kolegio Ehekutivo. Anto na e momento ei a pone mi kòrda riba eks gezaghebber Todé ku nos tabata tin den mesun situashon na aña 2011. Mi a manda e karta ei tambe kaminda gezaghebber Todé a manda un karta pa Kolegio Ehekutivo, anto el a pidi Kolegio Ehekutivo por fabor Ta boso ta nombra e deputadonan, bosonan ta kontrolá e gobièrnu i bosonan tambe pa medio di partido polítikonan boso ta sintá e ideanan. Dus boso mester tuma un un parada, tuma un desishon pa asina por para e kosnan aki. Esei por mi trobe gezaghebber Todé na 2011 a skibi un karta formal Pa Kolegio Ehekutivo pasobra su mannan ta mará. I ta ainda e gezaghebber ku ta sintá su mannan tambe ta mará i el a manda e karta tambe pa e representante di Reino. Kiko e problema tabata ta e tempunan ayá? Un di e problemanan ei tabata ta ku nan tabata tuma desishon den kolegio ehekutivo, anto nan tabata traha òf formulá i prepará e desishon den reunion di koalishon. Anto despues e ta bin den Kolegio Ehekutivo i e ora nan ta tuma e desishon. I e sistema ei di traha ta kompletamente robes, pasobra bo ta bo ta pasa e aparato pas'é voorbij, bo no ta konsultá ku e aparato, bo ta insistí ku sierto desishonnan mester wòrdu tumá sin sufisiente konseho di bo aparato i esei no ta bon kombinashon. I Fer di dia ei gezaghebber a a ripará ku e tipo di kosnan ei ta tuma lugá. Mesun kos awor aki ta tumando lugar atrobe pasobra UPB mes a bisa den su konferensia ku nan mester tuma un desishon promé den e reunion di koalishon promé ku Kolegio Ehekutivo tuma desishon. Wèl awor aki a yega momento atrobe pa gezaghebber skibi un karta pa Konseho Insular bisa Konseho Insular intervení den e tipo di kosnan aki pasobra esei no ta bon gobernashon. Hennyson Thielman a duna di konosé ku e instalashon di e komishon di konseho su meta prinsipal ta pa brinda sosten direktamente na Kolegio Ehekutivo. E aporte aki lo sirbi pa revisá i atendé tur kasonan i proyektonan ku aktualmente ta pegá na e direktorado di RNO. Bon, e trabou ta pa duna konseho. Dus e ta tra ta duna konseho, no ta niun polítiko ta nombra hendenan tampoko den e komishon aki. E ta bon pa tur hende sa ku ta e direktornan i hendenan ku ta traha den e departamento a nombra hendenan den e komishon. Es mas, tin hopi hende di e direktorado no ta asina ku tur hendenan ki ta hendenan djafó, ta hendenan ku ta ámtenarnan mes ku nan a saka for di diferente departamento ku a bin yuda den e komishon pa e meta di solushoná problemanan, solushoná kosnan ku tin hopi tempu pegá i pa asina nos por bai dilanti. E konsehonan tambe e ta pone tambe den e desishon, e no ta bindend, e no ta mara Bestuurscollege na lokual ku tin di konseho. Esei ta nifiká ku si un un desishon òf un un konseho bini anto Bestuurscollege no ta di akuerdo kuné, nan por bai kontra di e desishon di e komishon. E komishon t'ei pa yuda kompilá informashon, pa mira kiko ta e posibilidatnan di solushon segun lei i regla i pa wak si ta kos ku por òf ta kos ku no por i duna Bestuurscollege konseho riba esaki. Mas aleu Hennyson Thielman a duna di konosé ku e koalishon tabata di akuerdo riba e puntonan di maneho ku eksepshon di e oumento di salario polítiko pa via di OVO pa evitá ku ámtenarnan tambe ta eksihí un oumento. Thielman a enfatisá e importansia di madures polítiko primintiendo ku tur desishon i kambio mester sosodé estriktamente segun e lei i reglanan eksistente, lokual ta e fundeshi pa un gobernashon responsabel. Ta awor aki mantene den rueda di prensa e diskushon tokante ovo a bin dilanti, pasobra niun momento esei no tabata un diskushon entre nos koalishon, pasobra no ta tin niun hende nombrá dor di nos anto riba ovo. E diskushon a bini, anto mi ta kere ta purba desviá for di e diskushon mes. E diskushon a bini na momento ku kier a subi salario di politieke medewerkers. Anto ku nos a bisa ku nos no ta di akuerdo ku esaki, nos no ta haña ke por bai den e forma manera awor aki el a keda proponé i nos a bisa ku nos ta kontra di dje. Ata einan a ora aki mi ta kere ta purba di desviá e diskushon i bin ku un diskushon over di ovo ku no ta totalmente al kaso n'e momento aki atòl. Awor aki loke ta e diskushon ku tin ta, ta si ta bai subi salarionan di politieke medewerkers, anto nos a bisa ku nos no ta di akuerdo kuné. Na momento ku bo kuminsá na subi salario di politieke medewerkers, bo ta bai haña bo ku ámtenarnan tambe ta bai kuminsá grita, pero awor mi salario awor, ki dia bo ta subi esun di mi, dikon di dje si i di mi no? Anto p'esei nos a bisa e tur kos mester kana segun lei i regla, i p'esei tambe nos a bisa ku nos ta kontra. Esei ta e úniko punto Ku a bin dilanti, nos tin tambe notulonan di e reunion di koalishon ku nos por mustra tambe pa mustra ku esei nunka tabata e kaso, tabata diskushon di ovo, tabata semper dirigí riba e punto di subida di salario di politieke medewerkers di kual nos tabata kontra. Nos ta bisa ora aki mester tin madures polítiko. Tin bia bo no ta amigu ku otro. Pero bo ta bisa si bo ta traha huntu pa interes general. Anto mi ta kere esei mester prevalesé awor aki, ku bo por bisa por ta nos no ta amigu, anto manera mi a bisa por ta nos no ta bay sinta bebe kòfi ku otro etcetera, pero si nos ta sinta pa traha huntu pa interes di Boneiru na promé lugá, anto esei nos ta kere ku mester por, si nos ta madurá polítiko, polítikamente nos mester por hasi esei. Anto esei ta lokual ku nos ta boga p'e. Pa al final nos traha pa e komunidat aki, nos atendé ke problemanan ku tin. Nos tin asina tantu problemanan komo isla, nos tin asina tantu kos ku ta pegá pa años, ku mi ta kere nos mester dediká hopi mas atenshon i esfuerso na eseinan, en bes di ta dediká atenshon na problema, diskutí ku otro i bai bin bèk. Eseinan niun no ta kombiní e isla di Boneiru. Djasabra promé di ougùstùs, Napa Auto Parts a selebrá su di kuarenta aniversario. Durante e okashon aki señor Lendering a enfatisá su filosofia di duna bèk na komunidat i yuda esnan den nesesidat pa hiba un bida mas stabil, demostrando e dedikashon di e empresa pa sigui ta un pilá di sosten. Kuarenta aña ta un bida di un hende kasi. Pa mi mes e ta dos tersera parti di mi bida kaba ku mi ta aki na Boneiru, na mando di Napa tambe. Nos a kuminsá na ochenta i seis, ta mi mes a kuminsá kuné. El a desaroyá masha lihe mes mi ta haña. Positivamente, pero tambe tin algun kosnan ku semper bo ta bisa ku ku no ta bayendo e direkshon korekto. Lo mi no bai den muchu detayes ku eseinan, pasobra manera mi a papia den mi speech, mi no ta bankero, mi no ta un ekonomista, mi no ta manera di skol, mi ta un opservador. Ok, kende tin sierto kosnan ku ami ta mira na mi opinion ku mi ta bisa no ta no ta bayendo korekto. Pero en general mi por bisa pa nos komo Napa mi ta bisa el a bai bon. Nos a kuminsá den e edifisio aki nan mes den un skina masha chikitu mes ku ta ni un achtste deel di e gebou aki. Nos a kuminsá den dje na aña 86 i nos a keda krese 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 te kaminda ku nos ta awor aki. Ami semper ta bisa, anto mi a bis'é tambe, Mi ta bisa si bo ta un kompania ku ta generá òf bo ta hasi negoshi na un lugá, sea ta na un isla òf bo ta na afó, bo ta hasié den un dòrp òf den un siudat, mi ta haña bo tin ku duna bèk na komunidat. Anto mi pensamentu semper ta, semper tabata i semper lo keda, bo tin ku ami ta duna bèk na esnan ku no por yuda nan mes. Bo ta bo ta haña por ehèmpel personanan desabilitá. Mi Alzheimer Foundation nos ta hiba muchanan di menos recurso mi ta yuda nan e bia aki nos a yuda Ambulance di Deseo cu e tipo di cosnan instancianan asina ey pa ami ta haci un impacto riba mi anto mi ta bisa e hendenan ey mester di un ayudo. Anto ta p'esei nos ta hasi sierto donashonnan na tipo di karidatnan asina ei. Michael Obersi a boga pa e kuido i konservashon di e burikunan na Boneiru, destakando nan ròl klave den historia, kultura i turismo lokal. El a pidi pa laga nan biba den libertat i prohibí nan benta ku e meta pa garantisá nan protekshon i preserverá e patrimonio kultural. Konservá, i no solamente pa nos kultura i nos historia, sino tambe pa algo úniko na mundu ku atora ainda nan tin na mundu. Dus ya esei ta sufisiente i tambe mi kier adgerí ku buriku ta number uno den parti turístiko. Nan ta bisa flamingo, lora, kon bo por yega seka seka pa bo saka un potret di flamingo. Dus e number uno di Boneiru parti turístiko di mas potret ku ta wòrdu saká ta buriku. Esei tambe ta un otro punto atrobe pa nos turista, dus algu pa ekonomia i eseinan. Loke nos nos presidente a splika awor ku nos plan, nos tin un plan bèrdat pa e diesun aña òf diesdos aña pasá ku nos a manda pa gobièrnu pa nan pa nos evitá tipo di binimentu di burikunan mas den stat. Ta asina ku e kos ke bai gradualmente pa motibu ku antes tabatin bòswachter i nan tabata kuida e awanan den mondi, no solamente pa buriku sino pa kabritu, yuwana, para, numa ròp. Anto kiko a pasa ku e bòswachternan a kit'é fitrò òf no ta tin mester mas? E posnan no a wòrdu mantené mas, awa a baha, terenonan ku awa manera Lima, Sabadeco, Bakuna, diferente otro lugá mas ku a wòrdu bendé i a wòrdu será i nan a sera e pos na entrada di awa. Ki ta pasa? E bestianan ta biba rònt di awa mas o ménos un mia di mei rondó di awa, nan ta kome kome bebe bebe awa. Esei a pasa ku na ora nan a kita e awa nan a kambia di lugá. Tin mas ehemplo, tin hopi kos ku ta kungando un ròl aki nanan. Por ehemplo, nan a kibra famianan di e burikunan ku e mamanan bai ku nan, e muhénan bai ku nan, e yunan bai kuné. E hòmbernan a keda desampará, wòrdu kapá, bentá bèk den mondi, nan no sa, nan a desorientá. Anto bo ta haña ora ku nan ta buskando e sorsi mas fásil pa nan yega awa ku ta den stat òf ku kuminda. Nos mester kombibí ku nos naturalesa, kombibí ku nos bestianan. Den e forma aki nos mester siña pensa e sushi no ta di nan, e sushi ta di nos. Nan ta buskando kos pa kome òf si bo lag'é vulnerabel nan ta hasié, nan ta laga bo kura abrí, nan ta kome bo mata nan. Klaramente ta pa nan ta kuminda. Pa nos ta destrukshon. E ta simpel as that ku si bo pone un bònchi kort, un kabuya òf traha un hèki spesial pa ora silibon bini nan ta habié basha nan e sushi aden pone bèk, nos ta invitá tur esei. Ta nos por pensa dòg. Nos ta kende buriku ki nan nan òf nos? Amo di bisa, si bo tin un kaminda ku bo ta kore ku máksimo velosidat ta sesenta kilometer, bo ta koriendo 120, 140 òf kisas un tiki mas mes, bo dal den un buriku, ta ken ta su falta? Ta e buriku òf ta abo? Des si bo ta koriendo sesenta bo tin sufisiente tempu. Nos a boga hopi tambe pa habri rònt di kamindanan pa kita e ramanan di modo ku bo tin mas bista tambe, no solamente pa buriku sino outonan ku ta bini i tambe kabritu i asta hende no. E fundashon Bonaire Donkey Protection League tin un plan di maneho kla pa e protekshon di e buriku. Segun Obersi, Stinapa a enfoká riba protekshon di yuana i lora lubidando e buriku. P'esei e fundashon ta boga pa eduká komunidat ku e buriku mester keda liber pa su balor kultural i históriko. Michael Obersi ta amplia. Tin un kos ku ta un ròl importante aki nan. Nos a manda hopi plan pa gobièrnu i burikunan tabata ta den un plan di maneho pa wòrdu protehá. Kiko a pasa? Si nan a pa kai aden, nan a bisa sak'é afó, nan a bai protehá yuana, nan a bai protehá lora, nan a protehá, pero nan a laga nos buriku afó. E burikunan tin un plan awor aki na diesnuebe, na 2030, Pa nan wòrdu eliminá kompletamente, dus nan no tin mag di ta riba kaya mas, ni den mondi, nunka minda. Ami ta hesei ta un un pa falta di atenshon òf falta di, si nan resa nos nos plan ku nos tin pa traha un reserva un reserva, un lugá espesial pa nos burikunan i nos ta eliminá i mantené e poblashon, pone un poblashon healthy segun e naturalesa, pasobra buriku ta benefisioso pa nos teranan, dor di ku nan afval i nan ta move e tera, dus e ta bon pa nos tera, pero si no tin tin hopi e por hasi daño bèrdat. Pero nos ta monitoreá nan. Tin un kos ku yama PCP, ku bo ta inyectá ese e muhénan nan ta keda tres òf kuater aña sin haña yu. Dus bo ta bo ta e populashon si bo mester mas bo ta pone, si bo mester ménos bo ta dal nan ku PCP. Dus bo por monitoreá fásilmente e kos ei. I e plan ku nos tin ta saka nan for di bakaya, hiba nan den mondi, sòrg pa nan tin awa den mondi i nan ta keda den mondi. I tambe sierto áreanan ku nos ta yama Nos kier a yama el e Wildlife Preserve. Des ku nos pone na Brazia, sera e área ei, dun'é na nos buriku ku turistanan pa bai wak e den mondi, sin bo komprende. Dus algu bunita i nos herensia i kultura lo keda eksistí i nos lo biba konhuntamente samen huntu, no no pa mata so, no pa hende so, pero parti bestia tambe ta parti di Boneiru, nos no por eliminá nan. Televidente nos ta continua cu nos informenan policial. Djaluna tres di ougùstùs a drenta keho di ladronisia di un vehíkulo ku tabata stashoná riba kaminda Sorobon na altura di un establesimentu di hóreka. Ta trata di un pikòp koló shinishi di e marka Toyota tipo Hilux ku placha di number V un shete nuebe. Ta investigando e kaso. Djadumingu dos di ougùstùs, alrededor di kuarto pasá di nuebe di anochi, Meldkamer Sentral a risibí notifikashon tokante un aksidente na Kaya Sirena. Na yegada di polis a resultá ku un outo ku tres okupante, di kua un beibi, pa motibu ainda deskonosí, a dal den un palu di lus. E vehíkulo tabatin daño material konsiderabel. Personal di ambulans a presentá na e sitio i a transportá e beibi ku a resultá heridá pa hospital pa tratamentu médiko. Konforme e maneho di Botsen is Blazen, a hasi tèst di supla ku e shofùr pero no tabatin indikashon tokante uso di alkohòl. A resultá ku e shofùr ta menor di edat. El a haña but pa no por a mustra un rijbewijs pa transportá un baby sin stul spesial pa mucha i pa manehá sin faha di seguridat bistí. Den oranan lat di anochi di djamars 28 di yüli, A tene entrada hudisial na un kas situá na Kaya Maria. Aki a detené un hòmber di inisial FCM di diesocho aña di edat i a konfiská artíkulonan relevante pa e kaso. KPCN por konfirmá ku entre lokenan ku a konfiská ta trata di un arma di kandela, supstansianan narkótiko i dos vehíkulo. Investigashon den e kaso ta kontinuá. Djadumingu dos di ougùstùs, alrededor di dies pasá di nuebe di anochi, a detené un hòmber di inisial RRG di 42 aña di edat na Kaya Grandi. E sospechoso a kore dal ku su buggy tras di un outo. Dokumentu di e shofùrnan tabata na òrdu. Konforme e maneho di Botsen is Blazen a hasi un tèst di supla ku ámbos shofùr. Aki tabatin indikashon ku e sospechoso a konsumí mas alkohòl ku ta permití pa lei. Na warda di polis a hasi un análisis di rosea kuné i el a haña prohibishon pa manehá pa dos ora. Djasabra un di ougùstùs, alrededor di bintisinku pasa di tres di mardugá a detené un hòmber di inisial JB di bintiseis aña di edat riba Kaya Grandi. Un patruya a para e sospechoso pa kòntròl rutinario i a hasi un tèst di supla kuné. A resultá ku tabatin indikashon ku e sospechoso a konsumí mas alkohòl ku ta permití pa lei. Na warda di polis a hasi un análisis di rosea kuné i el a haña prohibishon di manehá pa sinku ora. Djasabra un di ougùstùs, alrededor di binti pasá di dos di mardugá, a detené hòmber di inisial DFTG di bintikuater aña di edat riba Boulevard Julio A. Abraham. Un patruya a duna e shofùr señal pa para Despues ku a mira un skuter ku tres persona riba dje. Un di e personanan no tabatin hèlm bistí i a haña but pa esaki. E shofùr tabata mustra diferente karakterístikanan di un persona ku ta bou di influensha di alkohòl i a hasi un tèst di supla kuné. A resultá ku tabatin indikashon ku e sospechoso a kunsumí mas alkohòl ku ta permití pa lei. Na warda di polis a hasi un análisis di rosea kuné i a laña but pa manehá sin reibewijs bálido. Ademas, a traha un proses verbal pa tur sospechoso enbolbí. Televidente bo atencion pa nos noticianan di deporte. Hoben atleta Kaylen da Silva a biaha pa Merka pa partisipá den try-outs i kombiná su estudio ku futbòl akadémiko. Mauro Cicilia, presidente di SV Atlético Flamingo, a duna detaye riba e oportunidat aki, destakando e importansia pa desaroyo di e futbolista. Awoki mi bai hasi un try-out na Merka pa mi Wak kon a bai. Mi a bin pa desaroyá, desaroyá, pasobra Flamingo a yuda mi desaroyá, mi bai dilanti mas tantu den futbòl. Normalmente mi e U 21, pero mi a hunga pa señor den Flamingo. Kaylen ta un mucha hòmber ku a bin serka nos pa hunga bala, anto e ta tin hopi gana di desaroyá su mes. Nos komo Flamingo ku tin kontakto na Atlanta, nos a manda buska hende tin ora pa bin kinanan bin wak e muchanan hunga na Boneiru, anto ora ya El tabata un den spotlight e temporada ei, anto obra nan a gusta su futbol. Anto nan a puntra why not, e bin hasi un try out e ananan, nos tin dos skol e ananan pa e por bai hasi un try out awor aki, nos ta bayendo kuné un siman. Pa wak ya si hasi su best e ananan, wak kiko, ya e por mira tambe den exterior ki oportunidadnan ta, e por siña i hasi kos ku e por e ta gusta mas tantu, hunga bala. Awor aki nos ta bayendo ku Kaylen, mi tin un mucha homber a bai kaba enanan, Kayden Doma Kase ta na e skol kaba, e ta na universidat, anto mi yu tambe ta enanan kaba enanan, e ta bezig un simana hoy. Anto ya, e ta, nos ta purbando saka e muchanan, lokual ku nan mira e potensial den muchanan na Boneiru, sakando nan for Boneiru wak si nan por hasi lokual nan gusta atrobe, hungando bala i nan estudio. Si nan hasi nan best, si nan, ya, E nan nan mira un potencial den nan atrobe, nan por wòrdu skohe dor di kualke otro team ya nan. Anto kual ta e nomber di ekipo aya banda? Ekipo awor ku nos ta bayendo na dor di Life University, esei ta na Atlanta, ta depende kua ekipo ora durante nan so durante nan ta train òf nan hugeo nan ya nan, mas team ta bin buska e muchanan nan hoben ku nan por haña nan, nan ta bisa mas barata, anto nan por scout nan òf nan mes ta tuma nan pa nan mes kabi drecha nan. Esei ta e probabilidatnan ku bo ta ta bai haña ta habri p'e. Sigui pusha, sigui pusha pa yega dilanti, enton bo tambe por haña oportunidat aki pa yega leu. Danki. Very good. Esei, manera el a bis'é, p'e muchanan ku tin un soño òf algu, No lag'é atras, sigui, sigui bringa p'e e por bira realidat. Televidente, asina ki nos a yega na final di e edishon di E-Nieuws pa awe sinku di ougùstùs di aña 2026. Mi ta invitá bo pa awe nuebe or bo wak nos programashon Kadena Invisibel i tambe mi ta deseá bo un felis anochi i te mañan.